Rostomili, posłuchajcie o flaśmaszynce. W każdej kuchyni, kańsik pod stolu, lebo pomiędzy garcami, każda gaździno miała hańdowni schowaną flaśmaszynkę. Prawiło się tak na nią z niemieckiego, bo Niemcy szprachali na mięso fleisch, a gorci wszyscy wojocy, co wędrowali po cieszyńskiej ziemi. No a maszynka to je mało maszyna, co mo robić swoi, jak się nią zwyrce. Tuż tustelocy dali do kupy dwa słowa. Fleischmaszynka była ganz einfachowo. Ze zadku miała przykręconą kurblę, w postrzodku ocelowy ślimok z nożem, a z przodku sitko, co się przez niego cisło mięso. Sitko było przykręcone takownym wielkucnym pierścionkiem. Jak gaździno coś chciała mleć fleischmaszynką, to se ją dyski fest przykręciła do stoła, z przodku dała laworek albo większy talerz, a od wyrchu cisła baj mięso na faszyrki. Ale przeca we fleischmaszynce się mleło kajco. Jak była zabijaczka, to się mleło szpyrki, mięso a wątrobę na leberkę. Masorze, co robili wurszt, mieli takowne wielkucne fleischmaszynki, co z przodku miały ocelowy koniec, co się na niego nastyrkało błany. Gaździno we fleischmaszynce jednako mleła wszystko. Mak na zawijoki, syry na kołocze, orzechy na ciastka, a i mięso pospołu z cebulą, a knoblochem na faszyrki. Mleć fleischmaszynką to jednako nie była takowno łahko robota, bo trzeba było jedną ręką zwyrtać kurble, a drugą coś ciść do postrzodka. Najgorsze jak się trafiło jakieś twarde mięso, to gaździnka co chwila musiała szmyrać czoło fortuchem, a nie daj Boże jak się wraziło palec za fez do ślimoka, to se szło, a i krzywdę zrobić. Fleischmaszynka chodziła po cichu, ale nie dycki, bo jak się w niej bai mleło rzymły na brezle, to już był krawal na całą chałupę. A wiecie, najlepsze było, że choć to była maszynka, to ją nie trzeba było mazać. Stykło w niej zemleć za czas bai mięso z babucia, lebo szpyrki, a już była namazano, a wobec nie piskała. No a przeca za rok przy zabijaczce się ją dyski tak namazało umastą, że chodziła zaś, jak się patrzy, długi czas. Po każdym mleciu trzeba było fleischmaszynkę umyć. Jak się mleło mak, lebo syr, to stykło ją iny wyszpluchać we wodzie, ale jak się mleło coś masnego, to już trzeba było ją porządnie umyć w ciepłej wodzie. A jeszcze wiecie, co było najlepsze? To była jedyna maszynka w całej chałupie, co ją gaździno poradziła poskładać, a się nie musiała gazdy pytać, jako się to robi. Gorszy było, jak wiele razy chłop potrzebował coś we fleischmaszynce zemleć, a był tak bulaty, że ją nie poradził poskładać. Nie poradził ją poskładać do kupy. W ten czas się gańby narobił, bo przyszła jego baba, a oto ein, zwei, a już maszynka była poskładana. Dziś jeszcze fleischmaszynki są po chałupach, idzie ich i kupić w magazynach, a używa się ich gor przed świętami, jak trzeba zemleć syr, orzechy lebo mak. Furt w nich też masorze mielą mięso, a robią nimi wurszt. Jako dziecko se wspominam, że rod zwyrtał fleischmaszynką, a mama styrkali do postrzodka kąski jak i osi mięsa. To była fez uciecha, bo kąsek mięsa wylazował przez sitko pospołu z cebulą, inne oczy trzeba było zawierać, bo to fez szczypało w te oczy.